Пу наада Асхыста хазыхтары уян палаларынаң тоғынчатхан ӱгретчілернің наука-практикалығ конференциязы тиксі Россия синінде иртті. Аның тоғызында Хакас Республикадаң пасха Хызылчар, Алтай крайларынаң, Кемеров облазынаң паза Москвадаң килген учёныйлар паза ӱгретчілер араласханнар. Хазна ӱгредіг синнері хоостыра полған на пала тирең піліс паза алғым кӧнігістер аларға кирек. Алынҷа хайығда хазыхтары уян палалар. Ӱгредіг учреждениелерінің алнында андағ олғаннарны чуртаста пос орнын тап аларға, пасха кізілердең посты кинек санабасха ӱгрет саларға пӧгін турча. Ол тоғыс олған садынаң ох пасталча. Асхыстағы «Тирегес» олған садында харах оды уян оолағас-хызыҷахтарның алынҷа группазы пар. Анда 16 пала. Оларнаң тоғынчатхан воспитательлер пос холынаң ӱгредіг пособиелерін тимнепчелер, оларға тӧстеніп, олғаннарны санирға, хығырарға ӱгретчелер паза чон кибірлерінең таныстырчалар. «Хакасская одежда» тіп адалчатхан книгада піс олғаннарны ӱгретчебіс ипчі кізі кӧгенегінең, холларынаң тут, хайдағ формалығ тудып алчалар, хайдағ мында сигедектер, мында ир кізі кӧгенегінеңер танысчалар. Анаң соонаң мында ӧтіктер хайдағ полча, полған пістің тадар чонның. Олғаннарның чайаачы узын тилітчең кіннерде хазыхтары уян палаларнаң тоғыс ідӧк ӧткін апарылча. Асхыста андар ӱс кинек паза 14 тӱзедігліг категория кірчеткен пала чӧрче. Оларның тоғыстары конференция араласчыларының хайиина турғызылған. Хай піреелеріне алынҷа программа пазылча, хай піреелері пасха палаларнаң хада араластыра ӱгренчелер. Ну, ӧӧнінде пістің андағ олғаннарға мында кӧбізін, ну, пос алынҷа ӱгренчеткен олғанға робототехника программа пазыл парған, мында аның тоғыстары кӧзіділ парған. Паза пар программалары, хайда ус чайаачыларын, холларын чазапчалар. Амды прай даа школаларда тӱзедігліг класстар пар. Анзы паланың іҷе-пабанаң хости полып, піліс алзын паза пасха олғаннарнаң хада аймах киректерде аралазып, чуртасха кӧніксін тіп пӧгіннең иділче. Пилтір аалдағы пастағы школада ол тоғыс музей педагогиказы пастыра апарылча. Музейный маршруттар итчебіс оларнаң хада. Пӱӱн піс кӧзіткебіс, хайди пістің аалны, Пилтір аалның ибіре 35 километр же чорыхха чӧріп, хайдағ мындағ чоныбыстың тархынын тастырҷа, хоостырҷа кӧрерге, андағ нимелер ӱгренчеткенін кӧрдібіс. Наука-практикалығ конференцияның тоғызы 10-ға чағын секцияда апарылған. Оларда теория сурығлары ӱзӱрілген, мастер-класстар иртірілген. Улуғ хайығ ӱгредігдеңер законға паза хазыхтары уян палаларны улуғ чуртасха тимнирінде іҷе-пабаларнаң хада пірге тоғыс апарарына салылған.